Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 16 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Ledikasyon e Lotorite Lasante Piblik i dir ki sitiasyon lenfestasyon lera kot lekol primer Mont Fleuri i alarman. Bann asistan swen lasante in remersye pour zot travay ki zot fer pour siport Minister Lasante dan son travay toulezour. Sa i tonm dan kad Lazournen Enternasyonal Asistan Ners ki demen. Hilton pe al ouver en lotel Ile Plate e i pe konmans aksepte laplikasyon pour bann diferan louvraz ki annan. Touzour dan nouvel, 10 zenn fiy Seselwa pe bataye pour ganny kouronnen Miss Regatta sa lannen. Lekol SIAD i fer son premye bazar la ozordi bomaten Anse Royale e port ouver pour bann paran. Annou aprezan swiv bann detay sa bilten. Minister Ledikasyon e Lotorite Lasante Piblik in dekrir sitiasyon enfestasyon lera kot lakres Mont Fleuri konman alarman. Zot in fer sa deklarasyon swivan en konferans lapres avek medya kot lakres Mont Fleuri apremidi. Nou a rapel ki Minister Ledikasyon ti anonse ki sa lakres pou fermen tanporerman ziska nouvo lanons, pardon. E sa ti en konsern ki en paran ti fer sorti dan miting piblik ki Prezidan Ramkalawan ti fer dan distrik Mont Fleuri. Ansenyan, paran, kontrakter Minister Ledikasyon e serten kondannen prizon Montagne Posée e lezot volonter pe donn en koudmen pour netway bann laklas kot lakres Mont Fleuri. Sa i apre ki sitiasyon enfestasyon lera kot sa lakres in ganny dekrir konman alarman par Minister Ledikasyon e Lotorite Lasante Piblik. Zot in fer sa deklarasyon dan konferans lapres ki'n fer apremidi kot lekol primer Mont Fleuri. Zofisye Lasante Piblik e lezot partener, enkli zofisye Minister Ledikasyon, pe fer lenspeksyon e evalyasyon pour kontinyen swiv sa sitiasyon. Zot dir zot vreman konsernen avek lanvironnman dan zalantour sa lekol. I annan bann pes lera, so rodent is what we use. So rodent pest is one thing ki nou konsernen avek, ki bokou louvraz in ganny fer dan lepase, e i continuous, e i annan son sezon, i annan the issue of lakominote, ki now prezan nou'n war ler nou'n fer serten netwayaz anndan, ki en sel kou prezan nou'n war in bouz plito kote, I mean, deor, la prezan pe bouz anndan. Parey nou dir nou met bann mesh, parey netting, selman feray, okenn bann pti entrance of pest nou pe bare. Nou ti tann nonm sa problenm dan en miting ki ti piblik ki Prezidan ti pe chair, e kot en paran ti fer sorti pour dir i annan sa problenm. E petet, eski Minister Ledikasyon ti okouran pour dir sa keksoz i pe arive, e la nou war pour dir lakres in fermen? Nou ti a voudre depi dan sa miting sa ti'n ganny fer sorti ki aksyon depi avan ti pe ganny fer. Bokou louvraz in ganny fer, pest controller in vini, in fer son par, e netwayaz, nou'n regard tou bann problenm ki ti annan. Nou'n fer konzwentman vizit avek Minister Lasante, Public Health Authority, e nou'n fer avek bann lezot dimoun partenarya pour regard lezot problenm. E enn bann keksoz ki nou'n aprose toultan avek DEA e MNA, se lakominote an deor, nou annan en larivyer ki annan salte ladan, e LWMA in sey fer son par kot i annan serten keksoz in ganny fer, me pa an antye, akoz neighbours i still pe zet salte. Ki mannyer ou pou dekrir gravite sa problenm, petet? Lo kote primer, i annan plis ki segonder, currently, right now. So, sa ki nou pe dir, se tou sa ki nou pe fer, nou'n sanz kontrakter la. Si sa enn avan nou war serten defayans, nou sanz kontrakter, i pou fer en dele louvraz 2, 3 semenn, entansif avek sa issue ki nou annan. Nou'n vwar serten defayans kot education awareness i bezwen kontinyelman ganny fer avek zanfan premyerman, kot zot pe zet serten item nenport ki landrwa. E nou war bann miss, actually, sa 2, 3 mwan kot nou pe swiv, zot pe actually koz ek zanfan, kot pe ganny anmase, me i still annan ka. E lanmenm la kot nou'n vwar serten defayans lo kote netwayaz lekol, e sa osi in ganny taken up pour fer sir. E tir salte osi on time, nou'n vwar serten defayans kot nou'n koz avek. So, la nou bezwen tou dimoun on board pour asiste nou, donn nou sa sipor. Direkter Seksyon Zesyon Risk ek Sekirite Lasante, Regina Prosper, i dir Minister Ledikasyon pe tret sa size vreman serye. Zofisye Sinyor Lasante Piblik, Merna Ahmad, i azoute ki bann zofisye Minister Lasante pe donn Minister Ledikasyon tou sipor neseser pour elimin sa bann vermin. Sitiasyon lera isi kot lekol primer Mont Fleuri i en pti pe alarman lo kote public health, malgre tou mezir ki'n ganny pran pour zot sey met li anba kontrol, akoz parey Miss in eksplike, in en problenm ki'n la en pe letan, bann mezir in ganny pran, me selman malgre ki sa bann mezir in ganny pran, nou pe war pour dir ki sa sitiasyon i pe persiste. Yer, Zedi, le 15, nou'n ganny alerte ki sitiasyon i ti pe vin en pti pe pli grav, e la mezir neseser in ganny fer kot zofisye in vin lo site, in investigate sitiasyon, e dapre assessment ki'n ganny fer, nou'n vwar pour dir i ti a pli meyer, pour kapab en pli bon travay ganny fer, i pli meyer ki nou ferm sa parti lekol, kot la bann netwayaz neseser i ganny fer pour remedye sa sitiasyon. Prezidan Wavel Ramkalawan i repran son bann rankont piblik demen, Sanmdi le 17 Zen. Progranm pour sa sis dernyen distrik, e koumsa, demen, Sanmdi le 17 Zen, rankont pou fer dan sant kominoter Anse Etoile, 2 zer. Lendi le 19, rankont pou fer La Digue, 2 zer apremidi, dan sant kominoter. Mardi le 20, rankont pou fer Beau Vallon dan sant kominoter, 5 er apremidi. Merkredi le 21, dan sant kominoter Anse aux Pins. Zedi le 22, dan sant kominoter Plaisance. E pour bann zabitan Saint Louis, rankont pou fer Vandredi le 23, dan ex School Meals Centre. E tou sa bann rankont pou fer 5 er apremidi. Minister Lasante i organiz en seremoni pour rekonnet travay bann asistan ners. Sa, a lokazyon Lazournen Enternasyonal Asistan Ners ki demen, le 17 Zen. In osi remersye de travayer ki'n travay pour pli lontan dan sa metye. Sa i premye fwa ki Minister Lasante i selebre sa lazournen ofisyelman. Asistan ners i donn sipor dan preske tou domenn lasante. Zot travay pros avek pasyan pour asire ki zot letan dan lopital oubyen klinik i al byen. Pour remersi zot pour zot travay, Minister Lasante in selebre Lazournen Asistan Ners pour premye fwa. Sa lazournen ti komanse avek en seremoni donn sertifika avek bann asistan ki'n konplet bann formasyon. Zot in osi remersye de travayer ki'n fer plis ki 40 an dan sa metye. Mon santi mwan happy, happy, happy. Pa ti ekspekte. Si mon ti pou annan bann reward, mon kontan, mon apresye en kantite. Premyerman, ler mon ti antre travay, mon pa ti santi mon per letan mon ti war sa bann pasyan. Me firamezir, ler mon trouv pasyan ki pe vini, ki vreman agresiv, mon en pti pe per, me selman letan mon war bann dimoun ki pli aze ki mwan ki'n la, mon kontinyen, mon pa'n dekouraze, ziska la konmela, mon kontan, toultan mon kontan pour mon travay ek bann pasyan. Mon santi mwan zwaye akoz tou sa letan, konmsi mon'n travay, mon byen kontan ozordi ki zot in rekonnet pour dir i annan dimoun ki'n travay sitan lontan dan lasante. Normalman, ler mon ti antre travay, mon pa ti tro, tro kontan antre dan Minister Lasante. Depi mon'n antre, apre mon konmans travay avek pasyan, mon ti annan lanmour pour pasyan, annan pasyans avek pasyan. Si ou napa pasyans, ou pa pou kapab fer nanryen. Mon ti annan konpasyon, se la mon reste ziska prezan. I pa en louvraz fasil, selman parey la nou bezwen bon pe dimoun pour travay, akoz nou popilasyon i ogmante, nou bezwen plis staff, ankouraz zot pour pran karyer, akoz i annan prospek si ou travay byen. Alafen sa aktivite, bann asistan ners in ganny en sans pour debat lo zot travay e diskit bann defi ki zot fer fas avek. Toultan mon met mwan dan plas sa pasyan lo sa lili. Ki mannyer mon ti a kontan dimoun i tret mwan, so mon fer mon maksimonm ki mon kapab fer pour li. Lanmen pa ase, i mank lanmen. Nou pa pe ganny ase sa lanmen pour ed nou. La kot nou war en pe difikilte. Zofisye responsab pour nursing, Dokter Julian May, in eksplike ki avek sa aktivite, zot oule konnen ki fason zot kapab donn plis sipor bann asistan ners pour ed zot pour fer zot travay. Bann progranm ki nou'n konmanse ozordi, i pour regard en pti pe, refleksyon en pti pe lo zot rol konman healthcare assistants vizavi zot pasyan, vizavi bann koleg ki travay avek zot. Pour regard en pti pe osi keksoz ki zot ti ava anvi vwar nou fer pour zot, dan sans kot zot devlopman personnel, e osi lo zot, lo staff welfare osi, nou anvizaze osi annan serten deba lo la. E sa i pour ozordi. Apre, semenn prosenn, nou annan kontinyasyon bann aktivite par en lanmes, byensir, pour remersi Bondye pour annan, pour nou donn nou sa bann healthcare assistants ki i travay tre pre avek bann nurse, dokter e lezot profesyonnel lasante. Pour le moman, Minister Lasante i annan 231 asistan nurse. E sa lannen, zot annan plan pour fer tou bann asistan nurse swiv en formasyon Basic First Aid pour ogmant zot kapasite e servis ki zot donnen. E nou dir felisitasyon e en bon lazournen bann asistan nurse demen. Avan lannen fini, pou annan en nouvo lotel Hilton isi, sa se Waldorf Astoria, i pou lo Ile Plate, ki en zil elwanye. Deza sa lotel pe aksepte laplikasyon pour bann diferan louvraz ki pou annan kot sa lotel. Ile Plate i en pti zil elwanye dan sid Mahé. I enn parmi bann zil ki tonm anba IDC kot i deza annan en guest house kat lasanm pour bann Seselwa ki anvi fer vakans. Byento, avan lannen i fini, Hilton pe ouver en lotel lo sa zil, Waldorf Astoria. I pou son senkyenm lotel Sesel, e dir ki i pou pli deluxe dan sa senk. I pou annan 59 lasanm, sis restoran avek bar, spa, parmi lezot fasilite. Sa lotel in konmans aksepte laplikasyon pour bann diferan pozisyon ki annan. Nou annan diferan level. It start from line team member, nou annan team leader, nou annan supervisor, nou annan assistant manager, nou annan manager, apre nou annan bann head of department ki nou met bann level ki i tonm dan 4D. I pou en pti pe diferan. For example, parey nou brand, nou lot brand ki baze Silhouette, ki eventually ou pou kapab pran bato every day to come down. Mentally, morally, ou pou bezwen well prepared. So, wi, nou annan bann benefis. Pa really plis ki lezot, me selman nou'n sey pour nou kapab fit in ki nou fer sir ki travayer i stable. E zot ganny en pti pe bann lezot incentives. Bann travayer Hilton Waldorf Astoria ti kot Camion Hall anvil ozordi pour reponn kestyon bann dimoun ki enterese pour travay Ile Plate. En swasantenn dimoun in ranpli form laplikasyon. Serten ki nou'n koz avek i dir zot pe fer laplikasyon pa akoz zot pa kontan kot zot travay, me zot anvi en nouvo leksperyans e pour travay dan en lotel ki fek ouver. Christine Delchat ki'n fer laplikasyon pour airport concierge. Mon HR manager, so i ava eksplik ou en pti pe further process apre pour aplikasyon. Sa ti osi loportinite pour li zwenn bann responsab departman ki i ti a kontan travay ladan. Tell me a little bit about yourself and what are you passionate about and why you want to join Waldorf Astoria Plate Island. On a everyday basis, I would like to continue to help people, just to assist them and make their day a little bit better. Mon'n toultan anvi sa loportinite pour travay lo zil. Konnen, akoz ler parey ou Mahé, i pa parey ler ou pe travay lo zil. So, mon anvi ganny sa leksperyans lo zil, konmsi sa trankilite, sa calmness, konmsi pa parey Mahé, Mahé nou tant pou en pti pe busy, antayan. Nicolas Mabirizi, en Ugandan, in osi montre lentere pour travay avek sa lotel. I'm currently employed as a restaurant supervisor, and personally, I'm a lifetime learner. I like new challenges. So whenever I feel like I've had enough of a place, I get up and look out for a new organization where I would face really new challenges. I have 6 years experience in the UAE, Dubai. I worked with two international brand restaurants for 6 years, then I moved to Seychelles. Bann aplikan ti osi annan loportinite pour diskit avek responsab departman enzenyer ek sef kwizinyen. Zot ekspekte ganny en larepons semenn prosenn. Pandan son vizit deta ki in fer Maldiv sa semenn avan yer, Prezidan Wavel Ramkalawan in vizit plizyer proze fasilite kle dan sa pei pour obzerv bann meyer pratik e posibleman lesanz bann lekspertiz. Delegasyon prezidansyel in osi vizit proze Erport Enternasyonal Maldiv, lekol primer, Por Lapiston, bann bazar legim e pwason e plizyer sit kiltirel, enkli bann moske dan kapital Malé. Swivan sa vizit deta, Prezidan Ramkalawan i dir ki sa in enn ki en gran sikse, kot relasyon ant le de pei aprezan lo en pli o nivo. I dir ki le de pei in idantifye plizyer size komen lo ki zot pou debout akote kanmarad lo lasenn enternasyonal. Sa i enkli sanzman klima, devlopman ekonomik, devlopman lendistri tourizm e met lanfaz lo letablisman en lendeks vilnerabilite miltidimansyonnel e en fon pour pert e domaz. Konman bann vwazen dan Losean Endyen, siport kanmarad pour mentenir rezyon Losean Endyen konman en zonn lape e pli gran korperasyon dan domenn sekirite maritim i swa bann lobligasyon enportan ki zot pou akonpli. Nou kontinyen avek nouvel. 10 zenn fiy Seselwa pou partisip dan konkour labote Miss Regatta sa lannen. Seremoni ofisyel pour lans sa konkour ti fer yer swar kot Maison Marengo Au Cap. Apre 4 an ki Miss Regatta pa'n fer, sa lannen i fer, mon repran sa, apre 4 an ki Regatta pa'n fer, sa lannen i fer son 50yenm edisyon. Anisha Louise, Fatima Rose, Aniela Chetty, Shannon Estro, Diane Ernesta, Sylvie Rose, Zelka Bistoquet, Maressa Labonte, Emmeline Cantore e Maitena Tiran i sa 10 kontestan ki pe bataye pour vin Miss Regatta. Enn ant sa bann zenn fiy pou ranplas Emily Esparon ki ganyan Miss Regatta 2019. Sa bann kontestan i dir rezon akoz zot in deside partisipe. I have a lot of confidence, and it's something that knowledge are supposed to be shared. And this is the reason why I joined Miss Regatta. Mon konnen Miss Regatta pou devlop mon konfidans plis dan mon lekor e i pou anmenn mwan plis devan dimoun pour fer dimoun rekonnet mwan. Mon dan en group ki apel BIA, nou form par en lorganizasyon ki dir napa okenn personn ki nou kapab dir stupid or anything. So, nou dir tou dimoun i entelizan dan son prop form, and that's why mon deside partisipe. Dan mon lasosyete ki mon pe viv ladan, mon anvi fer en ladiferans ki mannyer mon santi mon kapab, and to the best of my ability. Mon rezon akoz mon partisip dan Miss Regatta i pour fer en sanzman lo kote mental health, pour ed bann etidyan, byensir, dan lekol ki struggle mentally. I seek for the love of Jah, I have no worries, 'cause He protects me. En artis lokal tre renonmen, Daniel, in anim lannwit pandan seremoni ofisyel pour lans Miss Regatta. Osi byen ki group danse Emergency Crew ki'n met lodyans dan sa lagam. Lyrical confrontation, them not ready for this. Them better know how we, them not ready for this. Them better know how we are run, boy. Ooh, mother girl. Empire run, boy. An tou, i annan senk ziri ki pou swazir pli meyer partisipan ki pou ranport bann diferan pri, osi byen ki pri ki zot tou zot annan a ker, sa kouronn. Sa i Martin Kennedy, en konsiltan tre renonmen dan sekter tourizm e kiltir, Julia Gedeon, fondater Danm Kreol, Andrew Palmy, reprezantan Round Table, e de artis renonmen, Juliette Zelim e Nigel Henry. Organizater konkour labote Miss Regatta, James Dupre, i dir ki bann preparasyon avek sa bann zenn fiy in konmanse. Preparasyon in al ase byen. Bann fiy in ganny sans catch up quite quickly. Akoz voyaz Regatta, son dat in bouz en pe pli avan ki labitid Septanm. Me selman mon war zot in ganny byen along ansanm ek kanmarad. Preparasyon, basically, nou zwenn zot tou le weekend regilyerman. Nou pe fer bann training grooming, marse, en pe osi bann etiquette skills ki nou pe kolabor avek detrwa bann endividi dan lendistri later. E la, parey zot in mansyonnen, sa lannen nou pe travay lo Pageant of the Arts, so nou annan diferan challenges ki nou pou fer avek kolaborasyon avek bann artis lokal, ki pou kapab relev en pe zot bann akseswar, zot bann garments ki zot pe mete pou fer, si zot pe fer li de fason diferan. E osi montre en pe zot kapab fer keksoz zot menm. Miss Regatta lannen 2019 i dekrir son leksperyans e osi defi ki'n fer fas avek. I ti en zoli leksperyans. I've made friends, mon'n ganny sans be more confident, mon'n aprann fer ta nouvo keksoz. So I wouldn't change my experience for the world. I just hope that the girls will ganny sans pas menm parey ek mwan. Nou proze, unfortunately, pa'n ganny realize pour rezon an deor mon kontrol, akoz parey ou konnen nou ti annan COVID pour 2 an, so in fer li en pe difisil pour mwan akonpli mon proze. I still en keksoz ki mon vreman anvi fer, so I hope mon ganny sans fer li vin en realite. Manm Komite Regatta, Daniel Benoît, i donn son pwennvi lo kote proze Manmzel Esparon e i demann piblik pour gard randevou pour Regatta 2023. Si COVID in ferm bann airport dan bann pli gran, gran pei, so, ou konnen, ou kapab mazinen en pti proze ki en zenn fi sa letan depi 2019, ti ankor ase zenn pour li kapab raise bann fund pour li fer sa. I pa neseserman bann priyorite pour bann sponsors pour kapab sponsor sa bann proze parey. La ki, hopefully avek Regatta 50 ki pe vini la, nou kapab anmas en pe plis fund. Si nou tou nou anvi proze Emily i enplimante, aste zot tiket. Tiket i vann senpleman 25 roupi, nou pe donn en zoli pri e fer bon kontribisyon e nou ava annan ase larzan pour nou kapab enplimant bann proze. Lenstiti Lar SIAD in organiz son premye bazar pour exhibit bann louvraz ki bann etidyan in fer pandan lannen. Sa bazar ozordi ti osi en sans pour bann paran vwar progre zot zanfan e osi vwar zot bann travay ki zot in fer. Sa bazar ozordi ki pou donn vizibilite louvraz ki bann ansenyan e etidyan i fer kot lekol, e osi en lankourazman ki zot bann travay i kapab ganny vann. Responsab pour legzibisyon e levennman pour lekol SIAD, Versange Louise, i dir ki sa bazar i osi pou demontre bann travay ki bann etidyan in fer dan lepase e ki diferan form lar i montre dan sa lenstitisyon. Preparasyon, nou'n seye pour met tou bann units, tou bann sekter ki nou pe teach isi. Par egzanp, nou annan fashion and textile, drawing and paintings, nou annan, par egzanp, graphics. Tou bann keksoz nou ti anvi met an vant, nou ti anvi met en laklerte, fer dimoun war ki nou pe prodwi isi e kwa bann etidyan ki pe, keksoz ki zot pe fer isi. Pour direktris SIAD, Christine Chetty Payet, sa bazar ek port ouver i osi en posibilite pour bann paran vin diskit lo travay zot zanfan ek bann ansenyan e osi vwar bann pwen feb ki kapab ganny amelyore. Koz lo bann progranm ki ou pe ofer dan lenstitisyon, menm si ou pe donn zot handouts, bann keksoz koumsa. La ozordi, i en loportinite pour zot vwar vreman ki bann travay vreman, par egzanp, nou pe koz fashion ek textile. Kisisa vreman fashion ek textile? At least la nou annan en pe bann legzanp, bann travay ki zot bann zanfan in fer, pour zot ganny en pe plis konpran lo sa kour ki zot zanfan in swazir. Mon konman lenstitisyon, bann manrmay, nou annan nou sis kour, e dan sak sa bann kour, bann manrmay i prodwi bann keksoz. E prezan, pandan sa bann lannen, tou letan, sa bann travay i la, pe akimile. E nou'n santi ozordi, why not? Nou osi vann en pe, kot sa larzan i kapab retourn dan kont lekol e nou a kapab reenvesti ankor dan bann lezot materyo pour nou kapab fer bokou plis travay. Sa levennman ozordi i ekspekte vin en aktivite anyel kot apre i pou ganny met lo en pli gran lanpler. Mersi pour ki'n swiv sa bilten la aswar. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.